Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir deuq-or. Ghawqmyanr myanr arlawr, ngar aqduimaf naeq-aer maqya dzoerlar-eu lawr arlawr. Nymrcif-aq yaerdawq nar sardawq ghov-eu aryamq-anr bae lawr arlawr. Ngar burdawq daema naeq-aer dzoerlar ma de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq-or, noeqmawr mya, yawqghaq navluf jawrshar dovluf ma lor. Aqjox ghae ghae jawrluf law maqsiq arlawr. Aqnymr yaerdawq nar sardawq ghov aryamq heu danqbae lar-eu lof-aer, aqyuif aqnyir deuq lar ur nae hawlar maq laer ngeur nar tif laer tiqpov toeqnaeq laf de aqyuif aqnyir deuq arlawr. Maqngeur nar nuima-euq arbar lor, aryaev lor laer maqshir siq-aer aqmya jeq sartir keuv sanq laf nya mae lawr arlawr. Aqmyan myan mir cantae luf-eu lof-aer lawr arlawr, แฟนพันธุ์แท้ deuq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr arlawr dawqcawq pu jawr-aer dawqja ja cawq-eu jawr-aer arlawr aqjox ghae nya. Aqgeu jeq guiqlanq bishar caw le, aqjox-aer le laer heulof-aer khawfni-aq, ngaeqcawq-anr lef de arlawr. Naeq aqgeu ngaeq mir maqsiq ngar. Teugar parkaw kaq-anr bae jawr-eu maqanr ghaq bif-eu jeq pyeuf mir-a arlawr. Teumirnae tiqpov ngaeqcawq-anr lef naeqlaf laer heulof-aer kurcawq ma arlawr. Nar nymrcif-aq aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyan myan lof-aer sarkir kamq-eu jav-awr dawqcar narhaq-eu jav nga arlawr. Nar saqlaq artav bif-eu tser arlawr aqyawf yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae aqduimaf-anr ghaq biflar la arlawr. Aqyawf nae taqtaq-awr nae aqduimaf-anr ghaq bif-eu uqdzan nar Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw jeq aqyuif aqnyir deuq aqdzawr duimaf-anr muiq-eu garkawv uqdzan arlawr. Teumirnae tiqjeq saq-ir tiqjeq arlawr aqduimaf ya narhaq davlef mae arlawr heugar nae nar. Aerkhawf nae aqyuif aqnyir deuq-or paraer paraer maqsiq arlawr heujeq nymrcif-eu garkawv-anr aqyawf jeq yawf-aer maqanr-eu khoer lawr arlawr. Aqgar yaerbof dzaw mawf-eu zaqguq zaq maqaer, aqda aqma maqaer aqduimaf-eu cawq lawr yaerbof dzaw mawf-eu jawr-eu ngeur nar kurcawq ma de arlawr. Yawqghaq navluf-anr kurcawq ma yaerbof dzaw le-awq laer lawr. ABS deuq nar tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu deuq pyeuf nga arlawr. Aqyuif aqnyir deuq aqgar yaerdawq khawqnymr-anr aqkaq paw nae dzaw-eu arlawr. Teumirnae รับสมัคร ma arlawr. สมัคร le-awq laer ngaeqcawq-anr le-awq ngar jawrgar-awq ngaeqcawq-anr le รายการ heugar nae-awq ngaeqcawq-anr le nya mae de arlawr. Aqyuif aqnyir deuq teumirnae yaerbof dzaw mawf-eu tsawrhaq jawr nar arlawr hageuf ma laer aer ma lawr. Aqkaq paw nae dzaw-awr nae Miqyaer gar mrni gharduq arjeq lawr yaerdawq khawqnymr paw pantaq ma lawr. Nawmaf-anr bae zaqlanr tsovni gharduq arlawr nar ABS 36 arlawr aryamq tiqbyan tiqlof jawr nae dzaw-eu maqjav-eu deuq gharduq bala tiqsiq tiqpov dzaw-eu heu jir ni ngaq siq bala-anr danqbae-awr nae pan-awr dzawdav ma laer heulof-aer pyar daqtaq-euq lawr ma. Guiqlanq sharcaw naeqlaf aqyuif aqnyir deuq-eu de. Khoerjeq aqjeq mirnae aernar, ghawqmya ghaq lawr ngar yapuq yamawr le ngae tiqjawr saqlaq ma-or, pan-awq ler, jeqyanr maqpar loq ngar nymq-ar laer tiqjeq guv khar maqpar za ngar laer heulof aer la arlawr. Nar marmar-aer nar yanrkhaeq-aq javluf-a siq arlawr. Aerkhawf ni-aq guv-eu jeq-aer maqngeur-eu aqduimaf yanr lafkhoer arlawr mr davlef ma laer heulof-aer pyar daq-euq jeq pyeuf-eu ma aer ma. Mirnae heugar yahaw luf-eu ปี 2 ปี 3 deuq arlawr nawmaf laeqhmq taq-awq de arlawr. Aryamq tsaqlar mae arlawr. Haeq ngaq siq bala 24-anr arpyar daqtaq-euq lawr teungae dzawle laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Nar yawshuif shuif-aer dzawle mawfnya aer deuq jir ni haeq heu noeqtaq-aer nae oe lawq. 24 ngaq siq bala-anr aqduimaf dzoer ma de arlawr. Heugar yaerdawq khawqnymr-anr arlawr ABS 3 ABS 6 deuq lawr arlawr. Nar aqyuif aqnyir deuq-or, haeq laer narhaq mawfnya iqnan ngamaf maeqbawq bawq-eu lafkhoer yaerbof dzaw-eu javle arlawr. Ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq jir ni lawr dzaw lanqka aqda saqlaq lor arjeq arlawr. Aqyawf nae janrdov taq-euq pardmq heupov-aq yawbae-a ngamaf sheuqghae pardmq dzaw lef-aer-awq heupov-aq heu bawle zale-eu pardmq jeq aqyuif aqnyir deuq aqduimaf-eu daefzir lafkhoer yawqghaq navluf daefzir lafkhoer bawle zale-eu mawf taef-a arlawr. Heudmq lafkhoer dzawdeuv ngaq lafkhoer iqnan ngamaf ya dzaw sawr lef arlawr. Garkawv uqdzan aqjeq nga aernar nuinanq nuiyu taq-eu daefzir laer aertaq nga aqyuif aqnyir deuq. Khoerjeq yawshawr saflar-eu arsiq lafkhoer nae-euq tiqsiq pyeuf mae arlawr. Nuinanq nuiyu taq-eu daefzir, nuinanq nuiyu taq-eu daefzir, nuisar of-eu daefzir laer nga aqyuif aqnyir deuq arlawr. Iqbax sarpyaeq ma nuinanq nuiyu taq-eu khoer khawf ni-aq ghawrcaev keuqler-eu lafkhoer lawr nuisar of-eu daefzir arlawr. Aqjox ghae-awr nae nuisar of-eu jeq zanya la laer arlawr. Haeq lof ghae garkawv saqlaq lor nae bofdov taq-euq gar nae arlawr ngaq-anr ghaq zalar nya aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf Kalizaq pyeuf gar-anr ghawqmya ghaq narhaq lar-eu khawf jawr maqngeur nar yawqhar yawqha khawf, narhaq lar-eu dawq jav-eu paq, Mqtav mirkhanq aqgar jav la laer lawr, aqyuif aqnyir deuq. Nawmaf tiq ghaq paq nae bi narhaq haw maqlor, mqtav mirkhanq aqgar jav la laer. Haqlo narhaq lar ngae, oerbar laftav jav-ar laf, lafov jav-ar laf, gar jav paq laer, aqgar jav laer toeqmaeq paq-aer tiqpov nav zanqlar nya teu. Arlawq, teumirnae iqnan yawnymr nymr laer lawr, mqtav mirkhanq aqgar jav la laer, saqlaq lor nae arlawq yawnymr nymr laer yaerbof ardeuv-anr ghoe-awr nae arlawq yawnymr nymr laer ghaq zalarni aertaq ngaq, aqyuif aqnyir deuq heulof-aer. Aqdui Kalizaq geuflar-euq naeq-aer, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq za-awr, mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Jeq aqyuif aqnyir deuq-aq, mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma laer aernya-eu-aq, tiq, Miqyaer mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu mae. Miqyaer mqtav mirkhanq jawrluf-eu mae, aqyuif aqnyir deuq-ar de. Nyiq, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae. Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu mae. Smr, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mae. Oe, Miqyaer heugar jawr mae. Miqyaer heugar jawr mae. Arlawq, teumirnae ngaq, ngar Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu ma. Ngar Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu ma. Aqdui Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu ma. Khoer-aq jeq laer aermawf nga, aqyuif aqnyir deuq, kov jeq tiqjeq-a. Aqdui jawr-eu heu ngar mqtav mirkhanq. Aqnymr jawrluf-eu heu ngar mqtav mirkhanq. Nymr nawr jawrluf-eu teu ngar mqtav mirkhanq. Nymr ngar jawrluf-eu heu ngar mqtav mirkhanq. Arlawq, aqduimaf jawrtuq heu, Miqyaer yawqgar navluf jawr-eu mirnae lawr, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer mqtav mirkhanq jawrluf-eu beu, Miqyaer kharjawr gar mqtav mirkhanq pyeuf-eu nar, Miqyaer aqdui naeq-aer jawr, aqdui Miqyaer naeq-aer jawrluf-eu baqda mirnae, nymr aqdui jawrluf-eu heu ngar mqtav mirkhanq. Arlawq, marjawv ni ya aer nar, aqgar aqjeq-eu shuir aqjeq saer nae hawq taq-euq laer aer-eu khoer-aq, khoer-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mirkhanq tiqnan aqduimaf yamawr taef-aer aerkhawf, nymr aqduimaf mqtav mirkhanq-anr jawrluf-eu ma. Arlawq, teumirnae aqduimaf nuikhanr tsmq kar-eu, arlawq, Kalizaq geuflar-euq tiqnan-anr nae aqduimaf nuisar of za-awr nuisar of-awr, arlawq, mqtav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer aqduimaf tiqkawv lof-aer jawrluf-eu jeq pyeuf nga. Arlawq, teumirnae ngar ghaq zalar-eu jeq aqduimaf-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf ma lawr. Arlawq, nymr nawr mqtav mirkhanq-anr jawrluf mae de. Arlawq, nawq-euq cawq tiqghaq navnav-anr maqngeur nar, ghaqbaq baqluf-eu tiqghaq navnav mawr nar, nawr mqtav mirkhanq jawrluf mae, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aernaeq-eu heu-aq, zawr duimaf-anr muiq-eu guiqlanq dawq pyeuf nya. Arlawq, ghaq zalar-eu guiqlanq dawq lawr, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae nuisar of-eu daefzir gar nae, arlawq, heugar heudmq nae nuisar of-eu daefzir gar nae dzawgeuf-eu tiqjeq nar, aqyuif aqnyir deuq, aqduimaf heu Miqyaer naeq-aer jawr-eu baqda mirnae, Miqyaer aqduimaf naeq-aer jawr-eu baqda mirnae, arlawq, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer jawrluf-eu nga laer, heujeq-aer ghaq zalar-eu mirnae ghaq bif-eu jeq pyeuf ma. Arlawq, heugar nae nar, aqduimaf nae รายการ lawr, รายการ yaerdawq nar-awr shardawq-eu aryamq heu, aqyawf jeq yawf laer heulof-aer laeqhmq taq gar ler ur ma. Arlawq, teumirnae aqyuif aqnyir deuq par-aer gaq ma siq de. Arlawq, aqjeq guiqlanq bishar caw mawf nya maqngeur nar, aqjeq ngaeqcawq mawf-eu aqjeq ghaq bif mawf nya, ngaeq-anr laf. Arlawq, ngaeq-anr laf-awr taef-aer maqngeur ni, aqgar yaerdawq nya-awr shardawq-eu aryamq heugar lar anr ngeur nar, tiqpov shaqtsaf naeqlaf de. Arlawq, shaqtsaf shaqtsaf-aer ghawqmya ghaq ghaq zani gharduq lawr, aqyuif aqnyir deuq nar, ngamaf-anr khawf nae ghaq caw bif-eu jeq pyeufni gharduq. Teumirnae, arlawq, ngamaf-euq รายการ kharjav gar cantae naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr khawf nae-aq, แฟนพันธุ์แท้ แฟนตัวยง laer-awr yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aer ma de. Arlawq, hawr-eu nymrcif, arlawq, nymrcif khawf nae-aq, arlawq, nawmaf-euq aqlaf-anr parya anaeq nga lawr, aqyuif aqnyir deuq heu รายการ heu mq khawq-ir ni lawr. Arlawq, haeq gar nae nar, aqduimaf dawqcar Miqyaer-anr car-awr jaceuq gar-anr, arlawq, narhaq ler ma. Arlawq, car-awr jaceuq-eu dawqcar heudeuq nar, jawrnan nga nan sheuqghae-awr nae dawqcar car-euq heudeuq pyeuf mae. Arlawq nar, dawqcar car ghaq-eu ngeur nar, saqlaqma maqlir, arlawq, sarkir kamq lar mae. Arlawq, aqduimaf heu nyiq jeq tiqkawv lof-aer narhaq lar kar-eu, arlawq. Aqgar nawr jawr-aer ni lar lar-awq. Nawr muir gawr nae lar-awq. Jawr-eu tiqbyan jawr-awq. Yawshaef khanqsaer ngaq nae nawr bi mawr naeq-a. Ma lawq, ngaq tsawrmyanr nar-aq, maqdir ma lawq. Ngar iqnan Miqyaer mirnae guiqlanq huiq khof lar ma-ar lawq. Aqjeq garkawv nae nga nar, ngaq daefzir nae parlar-eu jeq. Ngar heugar mirnae ngaq khof tiqkhof, heugar mirnae jawrlar-eu ngaq khof tiqkhof-anr le ur laer nga. Heu ngaq khof lafkhoer Miqyaer ngaq-euq daefzir yawmyaq jeq parnaeq laf-euq mae-ar lawq. Ngar sanqbof jawr ngae, Miqyaer ngaq-euq daefzir mirnae aqgeu pawdzer dzaq-anr nae cawba naeqlaf nga laer nar, ngaq-euq aqloq pawdzer dzaq-anr nae-ar lawq. Ngar dzeurlaf ngae, aqcawq mirnae tiqjeqpaq geufmawf nar lawr, tiqjeqpaq maqya laer maqngeur nar, tiqjeq aqcawq ngaq dzeur naeqlaf ngae, ngaq mirnae maqtuq tsaev nar, ngar tiq maq, aqjox ngae paq nga, maq ok nar lawr, maq ok maqya ler nar, ngar dawq maqngaeq ni laer ciqcur kav ni jawr-eu jeq mirnae nar, ngaq maqya ler nya laer tov lof-aer noeqtsov taq-euq baqdanae lawr. Aerkhawf ni ngaeq-aer jawr nar, Miqyaer-euq dawq khoer ngar yajawr-awr, ngaq-euq cawqdeuq ngaq mirnae dzeur naeqlaf-euq yawmyaq jeq mirnae ngar yamawr ngae tiqjawr, ngaq-euq nuima yawghanr khoer khawf ni, Miqyaer nae ngaq mirnae parnaeq laf gar ngar yawqhar yawqha yamawr-aer lawq. Ngar ngaq-euq nuima heu arnavni ghanr ma laer khawf ni, Miqyaer-euq gaq-eu jeq mirnae maqghaqler nya laer ngar tov lof-aer yajawr geuf ma-ar lawq. Kar nar tiqjeq tiqjeq nar, ngar heugar baenae sanqbof jawr jir-awr nae, mirnan khof heugar baenae yaerdawq khawf nymr baenae gar mr jawr jawr ngae tiqjawr, Miqyaer ngaq-anr aqjeq maeqnaeq laf nga nar, tiqkawv lof-aer jawr taf-eu aqjox-aer yajawr, tiqkawv lof-aer jawr taf ngae aqjox yangaeq-awr, aqjeq yangaeq aqjeq maqya ngaeq-a laer Miqyaer ngaq baenae maeqnaeq laf nya. Kar nar khoergar maqngeur-eu, ngar tiqkawv lof-aer aqyawfmaf nae gar yamr taf ngae tiqjawr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq khoer yamawr nya. Aqjeq mirnae aernar, ngar heughaq baenae byaenya laer maqngeur. Aerkhawf ni ngar heughaq baenae aqjeq cawba nya paq nga laer, ngar aqjeq aqyawf baenae mrnaeq nya paq nga laer tiqghaq tirghaq mrnaeq-eu jeq khoer yamawr ngae tiqjawr ngaq baenae laqkhaq yawduir ma-aer caer nya-ar lawq. Heu taef maqngeur, ngar yawmyaq jeq ngaq-euq daefzir-anr nae ngar yamawr ngae ngar laqkhaq yawma-aer caer nya-eu teumirnae, ngar heugar baenae irkanr paw jawr-eu deuq-anr maqaer, heugar baenae jawr-eu deuq ngar ghaq bi naeq mawf mir-a. Aqjeq nga laer nar, yawqha zaq parlar gar mawrmawf nar yaerbof bijawr le-awq. Nawq-euq zaq pargar mawr taef maqngeur, nawr laqkhaq teunav maqtser caerlar mae laer ngar nawmaf-anr ghaq bi naeq mawf mir-a lawq. Guiqlanq ma. Aqjeq aqnyir nyir deuq, nymrcif dawqcar maqnarhaq nya nga-ar lawr. Wi-Fi teu arciv pavnaq jav-eu baqda mirnae, nguiqluiq nguiqluiq lar ngaq ngaq lof-aer heulof ghae nga. Arlawq teumirnae, Wi-Fi teu uqyaer har yaer ngae heulof ghae lar, iqnyir daq miqdzaq mir lof-aer jeq mir lof-aer ngae tiqjawr laer gheu khof lar arciv yawshaq nya. Arlawq teumirnae, teu hmq gharduq nar iqbax pyaeqnaeq laf de arlawq. Maqghae nya jeq pyeuflar mirnae ngamaf jir ni laeqhmq taq-euq lawq ma. Armyav bymr bi narhaq-awr jov janr le lar lof-aer tafdawq taq-euq gar nae. Aerkhawf ni-aq, narhaq muiq-eu navmaqtser maqnarhaq muiq nya arlawq. Heulof ghae mirnae tiqpov taef-aer sarkir kamq-eu khoer bi lar davlef lawr, saqlaqma maqlir nae arlawq. Aqyawf yaerbof dzawlar-euq garkawv Miqyaer nae aqyawf-anr jov panmaeq naeqlaf-awr, irkanr zawqjir pawnaeq-aer aqjox-aer gardzaq garkawv khoer shawq nya-euq garkawv ngeur jeq arlawq. Miqyaer hawkhaeq-anr nae aqyawf jov haw nya lar-euq garkawv teu sarkir kamq jeq pyeuf mae arlawr. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf khawf ni-aq arlawr, irkanr paw jawr deuq jir ni nawq-euq sarkir lawr arlawr, zawr muiq-eu sarkir Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof mawf mir-a laer haqgar-anr รายการ heugar nae laer bidov-aer mawf nya laer ngeur nar, yawnymr nymr laer คลิปวิดีโอ lawr laer tawq-awr nae ส่ง le-awq de arlawr. Ngamaf jir ni aqjox-aer paq nga heugar yurdav nyani gharduq khawf ni-aq haw taef-a arlawr. Heu-aq tiqkawv lof-aer Miqyaer gar mr jeq pyeuf ma lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawr. Heugar nae nar, saqlaq artav jir ni laeqhmq dan taq-euq mae arlawr, aqduimaf-anr ghaq biflar-eu laer lawr arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae saqlaq artav-anr bae aryamq maqbif-eu khoer arlawr, haeqnymr guiqlanq sharcaw naeqlaf de laer aer lef-eu ghawqmya ghaq jawr nga arlawr. Saqlaq artsuiv paeqyaq-eu gharduq khawf ni-aq arlawr, khoerjeq โควิด nar lor, aqjeq nar lor laer ghae heu ghawqmya gar poq gha luf nga arlawr. Teumirnae โควิด gharduq khawf guiqlanq bi sharcaw ma nymr lof arlawr. Nar mrdzaq khawf dawr-eu paw, เศรษฐกิจ paw, yaqmuiq jawrshar dov-eu paw laer-awq ni guiqlanq sharcaw ma de arlawr, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nawmaf khawf ni-aq ngaeq mr lef-awq ghaq, aqjeq aqjox-aer bi sharcaw mawf nya laer lawr arlawr. Khoerjeq haeq lof-aer muiq-eu aryamq heu za-euq gar zmq-awr nae, aqduimaf Miqyaer-anr guiqlanq sharlar tiqkawv lof cawqcawq taf-eu jeq aryamq bipyeuf kar-eu arlawr. Haeq gar nae nar, saqlaq artav gar bae aryamq bif ma de arlawr. Saqlaq-or. ครับผม สวัสดีครับ Dawqcawq puq ma arlawr saqlaq-or. Khoerjeq aqjox-aer ghae law maqsiq saqlaq nawr jawrshar dov mir-a laq? Jawrshar dov mir-a de. Gar nae nar arlawr, saqlaq nawq nae laeqhmq taq-eu หัวข้อ gar ghoe-awr nae arlawr, ghaq bif gar tiqkawv lof narhaq ma saqlaq-or, nawq-anr bae aryamq bif ma de. Guiqlanq ma de saqlaq burdawr-awr. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma-awr. Iqnan khawf tiqnan aryamq parya-awr nae, tiqkawv lof-aer parya mawr dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer duidui mya. Yaerdawq nar-awr sardawq ov aryamq bae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awq laer gar nae lawr. มองด้วยมุมมองของพระเจ้า laer lawr. Aer gar nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Ngar khawf maeqjawr jawr nmr siq-awr, aqgar nae yur nae lar nae maeqlar-euq nga aernar, aqgar arsaq lof nae janr taq gar nae yur nae maeqlar-euq ma-awr. Teumirnae aqgar maeq gar maqle-anr minav-aer ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Da-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciqshir ma ma. Miqyaer-or, haeq mrcif aryamq laer heu yamq lafkhoer nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq. Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr ngamaf dawqpae taq-awr nae yangaeq maqaer, yatmr jeq yawqjeq navluf, nawr nuima tsaq-eu, nawr nuikhanr shir-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Miqyaer-or, haeq aqgar ya narhaq-eu deuq khawf ghaq za-awr nae, yawqghaq navluf khawf nawq-euq nuisar of-eu jeq ya-awr nae, Miqyaer-euq hawkhaeq, nawq-euq hawkhaeq-anr nae hawnya larni, Miqyaer-or, nawr ngamaf-anr mirtsaq khoertav aqjeq bi ghae-eu bi daefle-euq maqngeur nar, bi dzawgeuf-eu, dzoeqdzaq bimr-eu, aqjeq bi janr-eu laer bi daefle-euq laer ngamaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ngae tiqjawr, Miqyaer-or, nawr jawr nae ngamaf-anr par maeqlanq naeqlaf siq. Iqnan ya ngaeq ya tmr yawqjeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr jawr nae par sheuqghae naeqlaf siq laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr Da Miqyaer nawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqnan หัวข้อ nar, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-awq laer uqdzan taqtaq-awr nae ngar maeqlar laer ghae ma-awr, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar kar-eu, มองด้วยมุมมองของพระเจ้า laer ngar kawv lawr paw aernar lawr. Teumirnae Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw laer ngae tiqjawr, aqdirmaf tsawrhaqzaq heu Miqyaer-euq hawkhaeq nae aqjox hawnya nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Ngar maeqlar laer ghae-eu heu-aq, haqgar pardmq dmq nae yur nae maeqlar-eu ma-awr, yaerdawq khawq-eu tif laer gar nae-awr, yaerdawq khawq-eu tif laer kur nga-awr, pardmq dmq lafkhoer garkawv geu 15 kawv tiqkawv-anr bae anr nga-awr, 15 kawv tiqkawv-anr bae anr-eu mirnae, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw laer gar nae dzawgeuf lar ma. Tiqkawv lof-aer garkawv kawv ma laer janr janr taq-aer, yaerbof bimaeq jawr-eu gharduq janr taq nga-awr, maqmaeq nya deuq maeq nya nae garkawv nae haw. Teumirnae aqsur-aq, pardmq hmq geufmawf nya laer nar, gar yaerdawq khawq nymr baw aer lef nya mae de-awr, aqjox janr nae yaerdawq maeq nya lar paq-anr nga laer, garkawv maqkawv nya nya laer nar, garkawv kawv jir taq-anr nae gar saq-eu lof nae janr taq gar hawkhaw-aer lof maeq ma-awr. Tov nar, haeq gar Miqyaer hawkhaeq nae haw laer gar nae aqdirmaf dawqpae taq-awr nae haw-ir ma. Miqyaer nae hawkhaeq nae haw-aer ngae tiqjawr, yaerbof yaerdawq lafkhoer heulof-aer narhaq naeqlaf nga-awr, Yaqkov deuvma 4 deuv 14 lafkhoer, aqjox narhaq naeqlaf nga aernar, nawmaf yawdaef daef-eu jeq-aq, aqgeu jeq-anr dur-eu nga laer, heulof-aer narhaq naeqlaf nga lawr. Aqdirmaf yawdaef daef-eu heu aqgeu jeq-anr dur nga laer, yaerbof Yaqkov deuvma 4 deuv 14 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq nga. Aqdir aernar, nishawq aqjox-aer pyeuflar-eu laer nawmaf maqsiq nya. Nawmaf-euq daefzir aqgeu jeq-anr dur-eu nga. Tiqkhaeq taef-aer yamawr-awr, byov-ir-eu ircuf shaqkhoeq lof-aer dur-eu mae. Yaerbof heu byacaevni aertaq mya-awr, aqdirmaf-euq daefzir heu aqgeu jeq-anr dur nga aernar, ircuf shaqkhoeq dur nga jeq, tiqkhaeq larkhaeq taef-aer mawr nae byov-eu gar, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw ngae tiqjawr, aqdirmaf tsawrhaqzaq heu mirtsaq khoertav daef-eu heu tiqkhaer khaeq daef taef nga. Aerkhawf aqdirmaf beu ur armyanni keuvni yadaef bisiq nya laer lawr, maqpar daef coer mir-a tiqghaq navnav-or, maqdaef mawf nya laer khawf aer-eu jawrbawr mr-awr. Aerkhawf paqmar dir law ya aer lef nar, Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw ngae tiqjawr aqdirmaf mirtsaq khoertav teu ghawqmyanrni maqdaef nga. Tiqkhaer larkhaeq taef nga-awr, tiqkhaer khaeq taef-aer daef-awr nae ya ghawq-ir nga laer heulof-aer mawrlar-eu nga-awr. Teumirnae heu nga, aqdirmaf mirtsaq khoertav daef ngae, aqgeu jeq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur nar aqjox haw-awr nae daef-eu laer, nawr yawmuiq jeq mr nar, Miqyaer-anr jan-awr nae yawmuiq jeq mr-awr nae daef-eu laq, maqngeur nar nawr har daef mawf lof daef-eu laq laer, nawq-anr nae aqdir ha caergeuf gar nae ir nga. Teumirnae aqdirmaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer-anr jan-awr nae Miqyaer-euq gar mr kar-eu laer heulof-aer ghaq bif ma-awr, aqdirmaf ghawqmyanrni daef maqngeur-a laer lawr. Teumirnae Miqyaer hawkhaeq nae haw ngae tiqjawr aqdirmaf ghawqmyanrni daef maqngeur nga-awr, gar mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu ha. Teunav maqtser aqdirmaf-awr, aqgeu jeq tiqjeq-anr bae haw ngae aqdir ha pyeuf-eu lof-aer maqngeur, khoerjeq pyeuf-eu lof-aer maqngeur lawr, aqdir ha pyeuf-eu lof-aer mawrlar-a jeq. Yawmuiq jeq, yawmuiq tsawrhaq nar yawmuiq jeq, yawqjeq navluf yawmuiq nga laer haw-a jeq. Aerkhawf maqmuiq-eu tsawrhaq nar yawqjeq navluf maqmuiq nga laer haw nga-awr, haw laer haw-a jeq-awr. Teumirnae yaerbof tiqdeuv par haw-aer ma. Tirtuv deuvma 1 deuv 15 lafkhoer lof-aer aertaq nga-awr, yawshawr tsawrhaq deuq-aq, yawshawr tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawqjeq navluf yawshawr mae. Aerkhawf, maqjan-aer yawflaf ni ghae-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-aq, yawshawr tiqjeq-iq maqjav-a. Aqyawfmaf-euq nuinoeq nuidur hawr-eu yasiq nuisiq khawf yawjawf mae. Jarlif heudeuq byacaevni aernaeq laf mir-awr, aqdirmaf bae-awr yawshawr shawr-aer daef-eu aernar, aqdirmaf Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-aer mawf nga-awr, yawshawr-aer daef-eu tsawrhaq-euq gharduq nar, yawqjeq navluf-anr bae yawmuiq nga. Heujeq pyeuflar-euq ha, ngaq-anr heujeq maeqnaeq mawf nga. Maqngeur nar, heujeq pyeuflar-euq ha, heujeq baqdanae ngaq-anr bae heulof-aer bipyeuf lar mawf nga laer hawdov nya nga lawr, yawmuiq jeq dzerdzaq-anr bae lawr. Aerkhawf, maqjan-aer aernar, Miqyaer maqjan ni yawqjeq yawq-anr jan-eu tsawrhaq deuq nar, hae laer haw nga lawr. Saqdaq navpur maqngeur nar, lawrcif tawq-eu deuq nar hae guqdzaq lar nga. Heujeq mr baqdanae, heujeq mr baqdanae, heujeq keuvle nga laer lmqmr lof-aer haw nga-awr. Aerkhawf, teumirnae maqjan ni yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-eu gharduq maqngeur nar, Miqyaer maqjan tsawrhaq gharduq-aq, yawqjeq navluf yawdoer nga laer haw nga lawr. Teumirnae aqdirmaf Miqyaer jan-eu tsawrhaq Kalizaq deuq nar, yawqjeq navluf aqdirmaf-euq daefzir khoertav keuvle-eu kharngeur jeq ha, yawmuiq jeq bidov lar-eu nga laer ya hawdov nya nga-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq nae aqjox janr nae hawdov nya nga laer, Miqyaer-anr panmaeq naeqlaf laer khawf yashar nga lawr. Aqdirmaf-euq daefzir-anr keuvle ngae, khoerjeq-anr bae, gardzaq garkawv-anr bae shawq nyani ngeur nar candzeur nyani gharduq-awr, par-ir ka ma. Nawr yawqha-euq daefzir-anr aqjox-aer haw-eu le. Heu nar narhaq-eu dawq nga-awr, gar narhaq nmr deuq maqngeur nar ngaq-euq daefzir narhaq-eu dawq pyeuf mae. Ngar ngaq-euq daefzir-anr bae aqjox hawluf le laer lawr. Yawqha yawqha narhaq hawsher, ngar ngaq-euq daefzir-anr aqjox hawluf nga laer Heulof-aer narhaq haw ma-awr yawqghaq ur ngaq daefzir-aq ur shaq-eu laer mir-a laer lawq, tiqpov navnav noeqlar-eu mir-a-awr. Teumirnae yawqhar yawqha narhaq hawsher, yaeq nyir deuq-awr, nawqha-eu yawqha-euq daefzir yawqha aqjox haw noeq le laer lawr. เรามองชีวิตของเราอย่างไร laer lawr. Tiqghaq nav nar shaqyanq deuq, shaqyanq-eu yadaq-eu lawr, shaq-eu zanq-eu jeq yadaq-eu lawr, ทุกข์ยากลำบาก shaq-eu zanq-eu jeq yadaq nya laer ngaq-euq daefzir-aq, jeq keuvle maqsiq nyir-a laer lawr, yadaq-eu laer mir-a laer lawr. Tiqdeuq nav nav heulof haw ngar yawqha-euq daefzir bae lawr. Aerkhawf tiqjeq dzaq pae nar-awr, aqcawq aqdirmaf navmaqtser shaq-eu tsawrhaq khawf par jawr nga. Teumirnae teunav maqtser-aq, shaq-eu zanq-eu jeq keuvle teu-aq, aqdirmaf-euq daefzir bae lavmuiq tiqtiv par bi gorler-eu maqngeur nar, shaq-eu zanq-eu jeq baqdanae aqdirmaf-anr bae taqbi lavbyov-awr, aqdirmaf-anr bae bi lavmuiq shaq-eu lof tiqdawq-aer aqyawf nae aer gar ngar narhaq nae, ngaq-anr ghawq ghaq heulof-aer yurgeuf ma-awr, shaq-eu zanq-eu jeq nae nawq-anr bae taqbi lavcawv, nawq-anr bae bi lavcav-awq laer lof-aer-awr shaq-eu lof arlawq ghaq zar mir-a heudawq bae-awr. Teumirnae aqdirmaf-euq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq keuvle ngae, ur ngaq-euq daefzir-aq shaq-eu zanq-eu jeq taef yadaq nya, ngar shaq-eu laer mir-a laer lof maqya haw nga lawr. Nuijan anr lafkhoer Miqyaer aqdirmaf-anr cawba naeq mae laer nar, teunav maqtser aqcawq aqdirmaf navmaqtser shaq-eu jawr-a siq. Ghaq taqbaq laer lof-aer ghaq bifmawf mir-a-awr, aqnymr yaq-anr jeq โควิด par ghae-awr nae, nar-eu gawr-eu jeq khawf, nar-eu gawr gar khawf par yadaq, ur aqjeq keuvle mir-a laer khawf par noeq banr mawr-awr, lof maqya noeq nga-awr, aqjeq keuvle teurle khawf tiqjeqpaq nawq-anr bae maeqnaeq mawf-eu maqngeur nar, artiv bi gorlar mawf-eu nawq-euq jan-eu jeq ghaq bi khavlar mawf-eu laer khawf pyeufnya banr lawr. Nar caev caev caev-eu yawqghaq navluf aryaq-anr ya tae maqngeur nar, ya kaeq nae-awr yawq yawdaef daef-eu mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu ha, narkivlav daef ja ngae tiqjawr, ya caev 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 mae-awr, aqcawq nae-anr aqcawq-anr aqcawq nar tirnuiq caev ya laer, aerkhawf tirnuiq caev ya laer aer-eu taq, yawqhar yawqha khawf ya kaeq nga, yawqhar yawqha khawf, yawqha-anr ghaqler nyani khawf ya laejae nga lawr-awr. Nar gar mr zaq deuq-anr jeq, โรงงาน maqaer, office jawr tsawrhaq deuq-anr jeq, aryamq naeq-aer ya tae nga-awr. Teumirnae yawqjaq yamr nya nga aqdirmaf-awr, or ngaq daefzir ha taeq-eu laer mir-a laer aryamq maqjav nya laer lof-aer maqya haw nga. Aerkhawf aqdirmaf nymr par yawqjaq yamr nga-awr, aqjeq mirnae ya taeq saef nya laer lof maqngeur lawr. Nar guirdeuv, yawqhar yawqha guirdeuv deuv nya nga-awr tsawrhaq yaq. Aerkhawf guirdeuv deuv taq aqnymr nae taef-aer jav luf maqngeur nga. Or ngae pav mqbae mir bae bae ngae nae สงครามโลกครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 laer jav laf nga lawr. Or ngae pav mqbae mir bae bae ngae nae khawf jav luf nga. Lucifer hawr nae Miqyaer-euq guiryuif aqda deuq nae guirdeuv deuv-eu heu-awq jav luf nga lawr ngae. Teumirnae ngaq-euq daefzir ha guirdeuv deuv gar dur nya laer lawr. Yawqnan navluf guir yadeuv nya. Ngeur mae-awr, ngaq-anr khawf lof-aer mir-a, guirdeuv yadeuv nya yawqnan navluf, yawqha-euq nuinoeq nuidur nuilov-anr bae yadeuv ghaq nya nya-awr yawqnan navluf, yawqjawr navluf maqmr mawf-eu jeq aryamq lawr-euq baw. Aerkhawf yamr mae-awr yamr jeq khoer mrluiv nyani, yawqha-euq nar tir jav nae yawqha yamr jeq pyeuf-eu mirnae teumirnae, yawqghaq nar-eu ghaq heulof bif ma. Miqyaer-euq khawkhaeq nae haw nya larni, Miqyaer-anr bae ghaqsar-awq ghaq yur-awq laer lof-aer ghaq bif ma-awr, yawqha tiqdeuq navnav shaqzanq jeq ngaq-euq daefzir-aq shaqzanq laer mir-a, ngaq-euq daefzir nar tiqdeuq navnav ngaq-euq daefzir-aq or ya taeq-eu laer mir-a, tiqdeuq navnav or ngaq daefzir-aq ha jeq keuvle teurle maqsiq nya, guirdeuv yadeuv gar dur dur laer mir-a laer heulof-aer ngae tiqjawr Miqyaer-anr tanqsar-awr nae, Miqyaer-anr nawq-euq khawkhaeq nae bi haw naeqlaf laer heulof-aer ghaq yur-awr nae, Miqyaer tanqsar-awq laer heulof-aer ghaq bif ma-awr, dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-anr bae ir-anr ma. Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bi dzawgeuf-eu laer bi daefle naeqlaf-euq mae. Miqyaer khawkhaeq nae aqjox ya haw nga aernar, tiq, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bi dzawgeuf-eu laer bi daefle naeqlaf-euq mae jeq. พระเจ้าให้เราเกิดมาและมีชีวิตในโลกนี้เพื่อเรียนรู้ Aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle-eu heu-aq bi dzawgeuf-eu laer, maqdzawgeuf-eu keuvni tser mr-eu jeq bijav-awr nae, aqduimaf geufnya lar, geufnya lar ngae keuvni, aqjeq laer aertaq nga aernar, aqdui bi dzawgeuf-eu laer Miqyaer ghawqmya jeq-anr nae tser mr lar-eu mae. Saqyanq guv-eu gav-eu, murjur jur-eu, khanq khaeq-awr khav-eu, yadaq-eu, heudeuq nae tser mr lar-eu mae. Ghoernya gaqnya-eu, jan-eu, nuima zif-eu, dawq narhaq, dawq narhaq, narhaq-eu nga laq laer tser mr-eu mae jeq-awr, aqdui maqdzawgeuf-eu khoerkeuvni tser mr-eu jeq bijav-eu mae laer jeq. Yawawq-aer ya aer ngae tiqjawr, shaq-eu zanq-eu jeq, guv-eu gav-eu jeq, murjur jur-eu jeq, ghoernya gaqnya nga laq maqngeur nar, aerdawq narhaq nga laq laer, Miqyaer-euq aerdawq narhaq nga laq laer, heujeq nae yur nae aqduimaf-anr bae tser mr lar mae jeq-awr, Miqyaer aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae. Nar heudeuq maqdzawgeuf-eu arjeq aqdui ha daefzir-anr har keuvle-eu jeq heu, aqduimaf maqdzawgeuf-eu keuvni, heugar heudeuq-awr tser mr-eu jeq heu bijav-eu mae jeq-awr, gar saqlor nae yurdov-aq gar nae yur nae maeq baqni ngar-awq ngaq-euq nuinoeq nae maeq maqngeur-awr. Teumirnae aqduimaf heu maqdzawgeuf-eu khoerkeuvni jav nga jeq-awr tser mr-eu jeq. Tiqghaq nav nar nuima paercoer maqsiq lawr. Nuima heu yawqha nuima-anr yawqha maqghaqler-eu maqngeur nar, aqcawq bae nuima paercoer-eu, ngar khawf nuima paercoer tiqghaq pyeuf ma-awr hawr ngae, aqcawq-anr bae, aqcawq nae ngaeqlar ngae lawr, aqcawq ngaeqlar ngae, naqbawr maqlaf-anr nar nuima paer-awr nae, diq ma laer, deuv ma laer, cae ma laer lof-aer ghaelar mya-awr tiqpov navnav-awr, khoerngae. Teumirnae nar ngar ghawqmya pov lof-aer ghae, maqdzawgeuf mirnae lawr, nuima har paerlar ngae, gardzaq garkawv dovlar dovlar lof-aer ghae mirnae tiqgar arsaq yawmuiq-aer maqsaq meuq nya-awr. Teumirnae gar yaerdawq khawf nymr jawrlar-awr nae, ghawqmya pov khawf par caedzaq-iq siq. Narzuif saq-ar maqaer, yaqdeuq naeq-aer khawf maqaer, ghawqmya pov caedzaq-iq. Teumirnae aerkhawf aqnymr nar aqcuiv maqgar, aqtiq arkhof khawf aqcuiv parlar laer nar, heugar yajawr lar-awr nae yaerbof yaerdawq khawf par yajawr lar ghae mirnae, nuima paer-eu heu, teunav nar-aer maqpaer ni, yawqha nuima-anr yawqha ghaqler nya lar-eu maqaer, Miqyaer-euq hawkhaeq nae khawf yawmuiq paq-aer hawnya lar nya-awr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf maqdzawgeuf-eu keuvni tser mr jeq jav nga laer-awr, nuima paer-eu jeq jav mae siq laf aernar, jav mae siq-awr nymr keuv, tiqpov navnav paer-ar nya siq-awr, shiqshaq piq-awr nae yawdaef daef nmr mirnae, aerkhawf aqduimaf ya dzawgeuf nga-awr, nuima paer nae-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq-a laer-awr, aqduimaf-euq daefzir bae lavcawv-awr nae yawmuiq jeq maqdov lar nya nga laer-awr. Teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq-eu jeq pyeuf ma-awr. Nar, Jarlif tiqdeuv guiqlar ma. Yaqkov deuvma 1 deuvyaq 2-anr nae 4-anr heulof-aer aertaq nga-awr, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tser mr haw-eu ghawqmya jeq nawmaf-euq khoertav keuvle ngae, laqkhaq caer duidui-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf-euq jan-eu jeq-anr tser mr haw-eu khoer-aq, nawmaf-anr daqcoer ovcoer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu mae. Nawmaf tiqjeq-ir maqteq-aer byan-awr kuf-eu tsawrhaq pyeuflarni, aqmyanluf or or-aer daef-awq laer lof-aer aertaq nga-awr, yaerbof yaerdawq heudawq heudeuq guihaw ngae, ghaq heulof parya mya. Aqjox-aer nga aernar, aqduimaf-anr tser mr haw-eu jeq aer ma. Jan paw dzerdzaq-anr bae aer ma, Miqyaer-anr jan nga maqjan nga laer aer, dzerdzaq-anr bae tser mr jeq keuvle ngae tiqjawr laqkhaq caer-awq jeq-awr, aqjeq mirnae aernar, aqduimaf-anr bae artiv bi gorler-eu maqngeur nar, daqcoer ovcoer-eu tsawrhaq bipyeuf larni, tiqjeq maqnymr-eu tsawrhaq, Byan-anr kuv-eu tsawrhaq bipyeuf larni tser mr jeq bijav-eu nga awr Miqyaer-awr aqduimaf-anr bae geuf nya nga, pyeuf nya nga laer lawr, byan nya, geuf nya tsawrhaq nga laer, heujeq nae tser mr lar nga awr. Ngaq-anr khawf ghawqmya jeq nae tser mr lar mir-a. Heugar yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mr ngae tiqjawr sarjax zif nga maqzif nga laer lawr. Gar mr ngae tiqjawr ghawqmya jeq-anr ya toeqciv-awr nae ghawqmya jeq-anr bae ya hawsav-eu baqdanae lawr, lavlaeq lavca lar-eu baw mya ngaer-eu nuingae ngae maqaer, aertaq lof-aer khawf maqmr nya laer khawf baw. Teumirnae ghawqmya pov bi aer ma-awr saqlor nae oer jeq sarjax ma, oer jeq lawr, ghawqghoe lafma-aer laf jeq-aer, jancoer or coer paq-aer yamr yashar de lawr. Aqdirmaf saqlor ngaq bae tiqdawq aer-a, yagaq mae jer yawqghaq navluf, gaq-eu jeq-aq, yawqghaq navluf, aqyawf ha har pyeuf lof-aer yagaq mae jer. Aerkhawf, jancoer or coer, jancoer nga laer, ghawqghoe lafma taqcoer nga laer aer nar, ya tser mr haw-a jeq. Teumirnae gar mr paw jirdzaq maqaer, geufjeq paw jirdzaq maqaer, aqdirmaf dzoeqdzaq yamr ngae maqaer, aqcawq ghawqghoe lafma taqcoer paq ni taqcoer ni yamr yashar nga-awr. Teumirnae heulof-aer ghaq bif ma. Miqyaer khawf aqdirmaf-anr bae heulof-aer tser mr haw nmr nga-awr, aqdirmaf jancoer Miqyaer-anr gaqma, Miqyaer-anr janma laer aer-eu teu, saqyanq keuvle ngae, daqcoer or coer nga laer khawf, tser mr haw jeq pyeuf nga lawr. Aqdirmaf, ngar Miqyaer jan ma, ngar yawqnan navluf uqduq tanqnymr davler ma laer aer-eu khawf, saqyanq keuvle ngae tiqjawr, naef tor tor maqngeur nar, aqcawq dawq ymq jeq deuq jawrgar ir-aer, bi lavsav ir-eu khawf jawr mae-awr. Teumirnae ngar yamawr haw ma nar, ngar khawf tiq ghaq ma-awr hawr ngae ba, heugar yaerdawq khawqnymr maqjawr ler ngae, aqkuir garnar nae jawr-eu ngar ngae lawr nar, aerkhawf nuijan heulof-aer maqanr lar-euq siq ngae nar, janlar-eu yawshuif laer-awq maqaer nya nga lawr. Yawzaq lawr ngae nae Kalizaq geuflaf-euq mirnae aerkhawf, jan-eu jeq maqkhav lar-euq baqdanae nar, aqkuir garnar nae jawr ngae tiqjawr, aqcawq aqkuir gakhaeq khawf bawtaq nya nga laer lawr, dawq ymq nae dawqmaeq tor tor nae tortaq nya nga laer, bi lavsav ler-awq laer lawr, gharsiq tiqjawr laq laer jawrler nae bi lavsav ler-euq nga gha, aqyawf jeq lawr khoerpav, ghaqbi paw le nae, bar pavkav laer aer jeq-a gar le nae bi janr ler-euq nar, gar bi janr ler ngae tiqjawr, maqtaqler-a-awr ngaq gharduq nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Bi taqler nar-aq ngar Miqyaer bae maqsiq, aqjox pyeuflar maqsiq-awr, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar lof-aer le-awr nae lof-aer bi tor ler-euq khawf maqtaqler-a, maqtaqler-euq mirnae lawr, taqler nar-aq, aqjox pyeuflar maqsiq ngaq nuijan lafkhoer Miqyaer jan coer maqsiq, aqjox ghae maqsiq lawr, aqnymr gar ya jawrle maqsiq lawr, aqkuir khoer taqler-awr nae nar, aqkuir-eu maqtaqler baqdanae ngar gar ya jawrle maeq-awr aqcawq meuq-anr khawf maqpar ir nya laer nar, gar yawkhav-eu jeq maqmr nya mirnae nar, yaerbof jawrle tiqjawr-aer, ABS-anr jawrle tiqjawr-aer heugar saqlor ngaq-anr bae gar gar mrlar-awq laer heulof-aer kur-a lawr, kur mirnae gar mr-awr nae, ABS-anr khawf jawrjir maqawr gar jawr nae lawr. Nar, ABS khof parya jawr tawf nga siq-awr, gar jawr nae parya jawr tawf davle nga siq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma-awr, Miqyaer hawkhaeq nae hawngae tiqjawr, Miqyaer har pyeuflar-eu jeq yawqjeq navluf yawmuiq jeq bipyeuf lar-eu laer ghae nmr mae laer heulof-aer jan ma-awr. Teumirnae heugar ngaq-anr ghaq zalar-eu ภาษาไทย nae boftaq-euq gar-eu hmq bae-awr, ngar tiqpov gui ma-awr, ความอดทนเป็นองค์ประกอบของความสำเร็จ laer boftaq nga-awr ngar nar, or coer daq coer-eu jeq taq, mrpyeuf sharpyeuf nya-eu jeq-eu dawqpaeq dawqpur nga laer heulof-aer ngar aqkaq pawnae lof yurdov ma-awr, aqjox aqjox ya aer maqsiq ya kaqpaw maqngeur nar, mrcoer daqcoer-eu teu-aq, mr pyeuf shar pyeuf nya-eu jeq-eu dawqpaeq dawqpur pyeuf-eu jeq pyeuf nga laer lawr. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir-anr harkeuv le-eu jeq yawqjeq navluf aqduimaf ya or coer yadaq coer-awr nae, ya mr pyeuf ya shar pyeuf nya nga-awr, ya candzeur nya nga-awr, aqduimaf-euq daefzir-anr khoertav caer mr lar-eu jeq-anr bae khanqdzeur nyani. Teumirnae Jarlif heu deuv aer-eu lof-aer aqduimaf-anr bae caer mr lar-eu jeq keuvle ngae laqkhaq caer-awq jeq-awr, caer mr jeq teu-aq aqduimaf-anr bae or coer daq coer-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu, geufnya-eu tsawrhaq bipyeuf lar-eu gharduq jav-eu mae laer lof-aer aermawf-eu nga-awr. Teumirnae paq-ir tawq maqsiq, Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 33 lafkhoer heulof par aertaq nga-awr, nawmaf ngaq-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zani, ngar nawmaf-anr garkawv heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr ngae, nawmaf shaq-awr zanq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Aerkhawf, nawmaf nuima zif-awq, laqkhaq caer-awq, ngar mirtsaq-anr ghaqler-euq ma laer lof-aer aertaq-euq nga lawr. Mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur bae caevni aertaq nga-awr, aqyawf yaqlanr bae aernaeq-eu dawq pyeuf nga-awr, mirtsaq khoertav jawr ngae, shaq-awr zanq-eu jeq-anr yatanqpuq yamawr mae jeq. Aerkhawf, nawmaf laqkhaq caer-awq, nuisar of-awq laer aer nga-awr, khanq taqlanr laer, aqjeq mirnae nar, aqyawf mirtsaq-anr bae ghaqler-eu ma laer lof-aer aer-eu nga-awr, Sanqpaq Yeqsur. Teumirnae aqyawf-euq aerdawq teudawq-anr bae narhaq geuf-awr nae aqduimaf ghaq yurkar-eu Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, aqduimaf-euq daefzir-anr aqnymr harkeuv khar teurle-eu jeq heu maqngeur nar, aqnymr beu tiqdeuq navnav beu Covid narnuq nuisiq-awr, ngaq nyir ghaq Covid narlar ngaq laer, narler ngaq laer aer nga-awr, ngamaf pu bar aqpeu faq-anr bae meuq laer laer kur gar jawr ma nga-awr, heugar bae aqnymr Covid nyawqler duidui nmr nga jeq-awr, ghawqshaq gaqmya de-awr, Miqyaer-anr guiqlanq sharcaw naeq ma. Aerkhawf, aqnymr heuzaq-anr bae nyawqler-euq mirnae, Miqyaer-euq hawkhaeq nae hawngae tiqjawr, aqnymr heuzaq-anr bae nyawqler mirnae maqgar nga siq-awr, ngamaf yaerdawq khawqnymr-awq, aqnymr-anr nae sarlar-a siq-awr, heugar dzeurlaf-euq bala tiqsiq heu, tiqsiq nyiq siq heu, heu yawkaq-anr bae Covid lar-anr nae narnuq laer-aq, aerkhawf, ghawqmya ghaq maqnarni dzeur-ir nya-awr, ngar khawf maqnyawq lar-awr nar, saqlaq arsanq, saqlaq maqbutir laer ghawqmya ghaq dzeur-ir ngaq tov ngar ngamaf cavlar tir maqnyawq larni lawr. Miqyaer hawkhaeq-aer hawngae tiqjawr, khoerngae ba ardanq bae bae ngae heugar maqlar-anr ni, aqnymr nar, Covid teu nar, ธรรมดา laer pyeuf-ir ngaq-awr hawr-eu jeq lawr, เป็นโรค jeq laer nga, เป็นโรคท้องถิ่น laer bipyeuf-ir nae, jeq lawr, yawqha-euq nymr yawqha kaqtuv-awr nae lof-aer jawr nya nga lawr, sarlaev ni ya aqyuif laf-ir nae, ba โรงพยาบาล-ir yaer maqya saq nga khoerngae jeq nar, nar-eu khawf khoerngae lof maqnar nga-awr, laer daefle shirle-aer, aqnymr beu โรคประจำตัว ghae deuq maqngeur nar, teunav nar-aer khanqlanr paq-aer maqghae nga-awr, jeq jawrshar maqdov, ธรรมดา lof-aer ไข้หวัด lmqmr tov lof ghae-aer nae lof-aer taqler nga lawr, ghoeq nan tser nan nar taqler nae lof-aer nga. Teumirnae nuisar of-awr, Yeqsur jan-awr, Aqda Miqyaer jan-awq lawr-awr, Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae hawngae tiqjawr guiqlanq yawr huiq nga laer haw ma nga-awr, aqnymr heuzaq-anr bae nyawqlar-eu baqdanae ngamaf-euq pu maqaer, ngaq nyir ghaq maqaer, saqlaq arciv-eu suba aer-anr lef-euq nga-awr jeq, aqyawf paeq khawf Covid nyawqler taq-awr nae narnuq nga laer lawr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer, aqkar nuiba sharcaw naeq ma-awr. Teumirnae aqnymr yanar-euq heu-aq guiqlanq huiq nga-awr, khoerngae nar nawr-aq ardanq bae ngae dovlar ngae, khoerngae nar yanar nawr-aq-or, khoerngae nawr-aq yawnar jeq-awr, yawr-euq shaq jeq. Teumirnae shir-euq khawf myavjawr nga-awr, gar Yorhaq deuvma 16 deuvyaq 33 lafkhoer aertaq-euq lof-aer, aqduimaf khanq maqlanr ni yawqjeq navluf Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-anr ghaqler-eu mae. Teumirnae yawqjeq navluf aqyawf yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqduimaf yajan nga-awr, Nar ภาษาไทย khawf teu khawf yawhaq deuvma 3 yawhaq 33 lafkhoer nae janrluf haq nga-awr, ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่มีใจกล้าเถอะ เพราะเราชนะโลกแล้ว laer taq nga-awr, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr bae ghaq bif jeq, ghaq bif-eu dawq pyeuf nga-awr, aqduimaf-anr bae taqguv mirtsaq khoertav nawr shaqnya jeq yamawr khawf, aerkhawf aqyawf mirtsaq-anr bae ghaqler ma laer lawr. Aqyawf lafkhoer nuisar of-eu hawr-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqbyan tiqlof bi javluf ma laer lawr. Par irtawf ma haeq heu nar, ngaq nae heugar dzeurlaf ngae nyiq siq smr siq-anr bae pyeuflar-euq garkawv nga-awr, ngar lo kar-ir-anr nae aqcawq lo-anr bae tanq-ir ngaq heu khawf, Miqyaer-euq khawf khaeq-aer nae aqjox jeur nae hawnya-eu paq nga laer, tov-aer yaq yur nae bi khawvlar-euq ma-awr, heugar heumawr bae coeq nga-awr ngaq-aer-awr, heugar tanqkuq nga-aer-eu nae, heumawr nae tanqkuq-ir nga-awr heu tiq muir baf jaev jir-aq dawq heu lawr, aqcawq-euq lo-anr lavsav-euq lawr. Nar, heugar mawr lavsav-euq nar, yaerdawq khawqnymr-eu mawr lavsav-euq nar, 2000 baf laer jir nga-awr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq mirnae nar, ngar khawf teunav nar maqcawq buv-ir ni, Miqyaer-anr jan lafkhoer, heugar คู่กรณี naeq-aer yawmuir par jacaq-awr nae, uq sawr mq lof bae ir-awr nae laqkhaq yawmuir par bi tiv-ir nae lof-aer janr nae, uqlar-euq ma-awr nar, guiqlanq ma-awr yaerdawq khawqnymr jawr-eu aqyuif geuf-awr nae, ผู้จัดการ geuf-awr nae, saqlaq maqbur tir ha maqaer, aqma naeqsir saqlaq lor ha maqaer, maqdaeq naeqlaf-awr, aqjox pyeuflar-aq laer, aqjeq mirnae pyeuflar-aq laer narhaq lar taef-awr, teumirnae ngar khawf aernaeq ma-awr, โทรศัพท์ yawjeq lawr, ba bisiq nae lawr, bisiq nae laer irkaq gar gar-anr, lo gar gar dawq gar gar-anr, maqyaer maryaer tanq-ir-aq laer lawr, laer โทรศัพท์ tiqhaeq-anr haw gar laer lawr, lo lo mawr keuv, aqyawf khawf maqir dui maqir jeq lawr laer lo laer can mirnae maqir nya mirnae gar cawf-anr nae jawr-eu nga nar gar tanq nar, maqyaer maryaer-awr, aqjeq cuiv laer tanq-ir taf duq laer tanq-ir gar nae kuq-ir-euq mae. Nar, khoernar maqtser-aq, Miqyaer hawkhaeq-aer nae haw ngae tiqjawr, ngamaf gar mrcawq deuq lawr, tiq ghaq uicuiv uicuiv laer taf-euq naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma nga. Miqyaer hawkhaeq-aer nae haw ngae tiqjawr ghoer-eu gaq jeq heugar mawrlar-eu nga-awr, ngamaf เจ้าหน้าที่ deuq tiq ghaq tirghaq nuima keuv-awr nae ghawqshaq gaq-awr nae cawba naeqlaf-euq mirnae, heulof-aer Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer, เจ้าหน้าที่ deuq-anr bae guiqlanq huiqma laer aermawf-eu jeq khawf pyeuf-eu ma. Teumirnae, Miqyaer hawkhaeq-aer haw ngae tiqjawr, nuisar of paq-aer maqghae nga bae, smrkhof byanni lo khar laf-euq-awr, tiqjeq tiqpov miqtaq-aer haw-aq siq aer-awq teugar, jeq lawr, maqyaer maryaer par tanq-ir nae, arlawr, ngaq-anr khawf noeqshaq lar-eu mae. Or, ghawqmya baf jir heu le-eu la laer lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq tiq heu-aer, เจ้าหน้าที่ maqaer nar, nar-eu jeq le-awr ngamaf gar mrcawq deuq yawqghaq navluf lof-aer hawtsaq naeqlaf-awr nae cawba naeqlaf-eu mirnae, tiq ghaq-eu jeq jeq-aer cawba naeqlaf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-awr, gar Lormav deuvma 8 deuvyaq 28 lafkhoer lof-aer par aertaq nga-awr, Miqyaer aqyawf-anr khargaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq bidov lar-eu mae laer aqdui siqnya ma. Miqyaer nae, Miqyaer nae noeqtaq-euq lof-aer pyeuflarni aqyawf tsawrhaq khoerdeuq-anr kur-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq-awr, aqjeq keuvle teurle maqaer, aqjeq pyeuflar maqaer, yawmuiq jeq bidov lar-eu laer bipyeuf larluf mae laer lof-aer, ngar ghaq yurgeuf ma-awr gar nae, ngaq-anr khawf loqkar ngae yawmuiq paq-aer saqtiq jav jav-aer yakar nga laer lawr, maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nga lawr. Teunav maqtser par, teunav maqtser par tanq, lawr, narkar gawr nae ir gar par laeq-ar nmr-anr jeq yur ghae nmr laer heulof-aer dzawgeuf ma-awr, Miqyaer ghawqkhaeq nae haw ngae tiqjawr, ngar loqkar-eu maqaer, aqgeu jeq jawr maqaer, ya zanr zanr-aer ya jawr nga laer lawr, yakar nga laer lof-aer dzawgeuf ma ngar Miqyaer-or khaeq nya haw ngae tiqjawr lawr. Mirnae aqdirmaf yamr yashar-eu jeq maqaer, aqjeq yakeuv yateur le-eu jeq maqaer, yawqjeq navluf Miqyaer hawkhaeq nae jav haw nya nga lawr. Aqdirmaf Kalizaq deuq ghaq baq-ir paw jeq maqngeur, ghaq zalar paw jeq-aer, aqgeujeq aermawf-eu nga, ngaq-anr bae aqgeujeq maeqmawf-eu nga laer heulof-aer ya hawdov nya lawr, Miqyaer hawkhaeq nae lawr. Nar dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-ir ma. Nyiq jeq jav taef-awr dzawgeuf jawr-eu jeq, dzawgeuf-eu jeq-awr heugar ngaq nae yurlaf-anr nae maeqlar-euq iqnan, Miqyaer hawkhaeq nae haw nar, ghawqmya jeq jav taef-aer heugar yurdov taq-euq khawf nyiq jeq jav taef mirnae nyiq jeq yurnaeq lar taef-awr, nyiq tiqjeq jeq laer nga aernar, Miqyaer aqdui-anr dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef le naeqlaf-euq mae. Mirtsaq khoertav dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef le naeqlaf-euq mae jeq. พระเจ้าให้เรามีชีวิตอยู่เพื่อจัดการบริหาร Miqyaer mirtsaq-euq tanqkhawr heu dawqtawvluf aqduimaf-anr bifnaeq-awr nae, tsawrhaq ngaq-anr bifnaeq-awr nae, dzoeqdzaq bimr-eu laer bifnaeq le, bidaef le-euq nga lawr. Ardanq bae-eu deuvma 1 deuvyaq 28 lafkhoer lof-aer nar nga, khoerngae Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Bawle zale-awr myaqlar baelar-awq. Mirtsaq-euq khoertav jawrbyan jir-awr, mirtsaq-anr zuiv ghaq-awq. Iqmalavshav-euq ngaqshaq, mqtav-euq arjir hawr-eu mirtsaq-euq khoertav, kharluv kharlav-eu yawdaef jeq-anr khawf uvlanr-awq laer lof-aer aertaq nga-awr, Jarlif heudeuq gui-awr ngae byacaevni mawrlar nga. Aqduimaf-euq daefzir mirtsaq khoertav bidaef le-eu ha, dzoeqdzaq bimr laer lawr. Aqgeu jeq bimr nga nar, boeqboeq lorlor, iqmalavshav anr-eu ngaqshaq maqaer, mqtav zaw-eu arjir deuq-anr khawf maqaer, aqduimaf baoq jav nga, uvlanr-eu jeq jav nga lawr. Hawteq hawpir-eu, ya hawsav-eu, ya uvlanr-eu yawqjeq navluf, aqduimaf-anr bae anaeq jir taq nga Miqyaer. Miqyaer ghawqkhaeq nae haw ngae tiqjawr. Teumirnae aqduimaf yawmuiq paq-aer ya uvlanr nga-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Miqyaer maqjan tsawrhaq khawf siqnya nga lawr. Aqnymr-anr jeq lor glawq-anr laer nga lawr. ลงนรก lor glawq-anr aqjox janr nae mirtsaq tanqkhawr-eu siq yawlanr, heunav maqtser maqbi lanr ni aqjox janr nae cawba nya nga laer lmqmr lof-aer jav nga lawr. Khaeq-awr, heunar arbar ลงนรก lor lawq-anr aqjox janr nae heulof-aer sarlaev ni lof ya cawr nya nga laer lawr. Nar aerkhawf, aqduimaf tsawrhaq yaq maqngeur-a. Tiqdeuq navnav lavsav mawf mae, aer-eu tiqdeuq navnav lavpiq lavbyov, pawqjeq dzaq daer tov nga lawr. Meuq-eu lafkhoer โรงงาน tsov maqaer, aqgeujeq janr mr-eu maqaer, heudeuq nar, mirtsaq-euq tanqkhawr hmq-anr bae bicawv ir-eu, bibyov ir-eu gharduq janr taef nga-awr, aqduimaf dzoeqdzaq maqmr nya baqdanae, mirtsaq khoertav lor lawq-anr pyeuflar ircuf ท่วม น้ำท่วม maqaer teu, aqduimaf yawmuiq paq-aer dzoeqdzaq maqmr nya mirnae, yawqha har geufmawf-eu jeq, yawqha har mrmawf-eu jeq mrmr-aer heulof-aer janr mirnae lawr. Arbawr turjae maqaer, โรงงาน lafmur janr maqaer, aqgar haw-awr lor gar hmq bae jeq ghawqshaq gaqlar paq-aer nga-awr, muiq-aer. Nar, aqduimaf mirtsaq khoertav heu yawdaef daef ngae tiqjawr yawmuiq paq-aer sarjax yif-awr nae, dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer yamr nya nga-awr, gar Maqtaeq deuvma 25 deuvyaq 21 lafkhoer heulof-aer aertaq nga-awr, Yawsanr ghaq aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawmuiq ngar-a. Muiq-awr sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav-or, nawr yawnyir yawcuiv jeq-anr sarjax zif-eu mirnae, ngar nawq-anr ghawqmya jeq-anr hawlanr-eu ghaq bigeuf ma. Nawq-euq Yawshawr-euq laqkhaq caer-eu jeq-euq lafkhoer urlar-awq laer lof-aer taq nga-awr, Maqtaeq deuvma 25 deuvyaq 21 lafkhoer, yawhuiq, jeq yawzaq yawnyir jeq-anr bae sarjax zif-eu tsawrhaq Miqyaer-awr, yawhuiq jeq-anr bae, khoernav maqtser huiq jeq-anr bae bimr ma jeq-awr bi uvlanr ma laer aertaq nga-awr. Teumirnae aqduimaf Kalizaq maqaer aer ma, yawqghaq navluf yawqha yamr jeq nymr paq-aer mr sarjax zif nae mr nar, Miqyaer guiqlanq bifnaeq-awr nae artiv bi gorler naeqlaf mae laer heulof-aer jan ma-awr. Nar teumirnae yawqghaq navluf heulof-aer ghaq bif ma. Sarjax zif, yawzaq yawnyir jeq-anr bae sarjax zif nar, yawhuiq jeq-aer khawf, yawhuiq jeq yamr ngae khawf, sarjax zif-awr nae mrnya mae laer lawr. Yawqjeq navluf-anr bae aqduimaf pyeufler nyani, yamr nyani dzoeqdzaq yamr nyani heulof-aer yajanr nya nga-awr, mqkawr aertaq-euq lof-aer aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daefle ha dzoeqdzaq bimr-eu laer lawr, bidaef le nga laer lof-aer Miqyaer hawkhaeq nae hawngae heulof-aer mawrlar nga-awr. Nar Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw laer ngae tiqjawr, มองด้วยมุมมองของพระเจ้า laer ngae tiqjawr, dzawgeuf nyiq jeq jav mae-awr, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bidaef le-eu, bidaef le naeqlaf-eu, Miqyaer aqdui-anr mirtsaq khoertav bi dzawgeuf-eu laer bidaef naeqlaf-eu mae laer nga-awr, พระเจ้าให้เราเกิดมาและมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อเรียนรู้ laer lawr. Miqyaer aqduimaf mirtsaq khoertav bidaef le ha, bi dzawgeuf-eu laer bidaef le naeqlaf-eu mae laer lof-aer aer nga-awr, nar nyiq jeq tiqjeq nar, Miqyaer aqdui-anr bi dzawgeuf, dzoeqdzaq bimr-eu laer bidaef le naeqlaf-eu mae laer aer nga-awr, teumirnae mrcif aryaq heu yaq mrcif nar, ngaq nae yurlaf-eu nar heumya taef mae-awr, aer-awq narhaq-eu dawq jav nar, Miqyaer aqdui ha-euq daefzir yawqha, yawqghaq navluf narhaq jeq pyeuf ma-awr, nawq-euq daefzir-anr bae aqgeu jeq-anr bae bi uvlanr nae, aqgeu jeq-anr bae dzoeqdzaq bimr nmr nga laer bi haw mawf nya-awr, bi tser mr mawf nya-awr, aqnymr ngar aqgeu jeq-anr bae mrluf-awr nae, ngar aqgeu jeq-anr bae dzoeqdzaq bimr nmr nga laer, Miqyaer aqgeu jeq bi janr mawf nga laer heulof-aer narhaq bi tser mr mawf nya-awr lawr, mrcif ngaq nae gar yurlaf-awr nae maeq-eu lof-aer, ya haw ghaq ya taef-a laer heulof-aer ngar noeqtmq ma. Ngar sher arsaq-anr ngae narhaq-eu lof-aer, yawqha-euq daefzir bae lawr, ngar aqgeu jeq yamr nga, ngar aqgeu jeq bae ya hawpir nga Miqyaer gharduq laer heulof-aer bi tser mr nae bi haw mawf mir-a laer heulof-aer ghaq bif nae heulof-aer arsaq saq ma lar-awr. Maeqjir ma le. Maeqjir maqde jeq lawr. Saqlaq-or, nawr maeq gar narhaq narhaq jawr mir-a mir-a heu. Zaqduimaf muiq mir-a arlawr. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-eu ghawqmya jeq-eu garkawv อุบัติเหตุ gar maqaer, aqgar maqaer arlawr, Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya larni gharduq arlawr, aryamq ya zmq mir-a lawr, aqyuif aqnyir deuq saqlaq tar nae aer lof-aer arlawr, yaerbof yaerdawq teu aqduimaf-anr maeqnaeq laf-awr, maeqpar tsovpar-eu gharduq gardanr tsoeq mae laer-euq Tivmorseq sanqbof lafkhoer aertaq-euq lof-aer khoer hmq-anr noeqmawr lar nya arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma saqlaq-awr de arlawr, nawq-eu daefzir nan khawf nae-aq, zawr muiq-eu sarkir pyeuf mir-a. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae hawnya larni laer nymrcif nawq nae ghaq bif-eu gar nae arlawr, ghawqmya jeq dzawgeuf mir-a arlawr. Ngeur mir-a aqyuif aqnyir deuq aqduimaf daefzir lafkhoer khar keuvle-eu jeq-anr, khar keuvle-eu jeq-anr laer aer ma ngar. Myaqmyaq laer maqngeur lawr arlawr, khar keuvle-eu jeq-anr Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae ya hawnya lar nya aqyuif aqnyir deuq arlawr. Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw ngae tiqjawr arlawr, gardanq laer aer mae laq? Gardanq maqjav-eu, myavnuiv maqmawr lar nya-eu, bawf laer mir-a lawr, cawqdeuq baw lawr. Maqmawr nyani tiqjeq-ir maqjav. garkanr maqdanr ni tiqjeq-ir maqjav nga arlawq. Miqyaer hawkhaeq-anr nae haw-eu ngeur nar arlawq. Teumirnae guiqlanq huiqma saqlaq-or arlawq. Khoerjeq nymrcif ghaq bifnaeq laf-eu lawr nar, saqlaq artav aqduimaf naeq-aer jawrluf nga siq arlawq. Khoerjeq maqir dov-euq khoer guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heumyav ghaq aerlef nga arlawq, aqyuif aqnyir deuq-aq. Teumirnae saqlaq artav nae guiqlanq bi sharcaw ma arlawq. Heugar heugar aertaq ngaq de ngar tiqpov haw ma, aqyuif aqnyir deuq-or le arlawq. Heughaq nar, สุรี laer kur nga arlawq. อธิษฐานเผื่อแม่ผมหน่อยได้ไหมครับ แม่ผมเป็นโรคคอพอกครับ jeq arlawq-eu ได้นะคะ Teumirnae arjeq armyav kawv nga laer ngar saqlaq-anr nawq bae aernaeq aernaeq-euq guiqlanq bi shar ma de. Khoerjeq oeq kawv ngaq kawv aer ghaq nga arlawq. Saqlaq ardanq bae-eu nar, saqlaq arciv payaq โควิด nar-eu khoer, saqlaq ma ghaq saf maqghawr dan nyani maqngeur nar laer, haeq laer shaqbuq heu laer gheu gheu-aer narluf nya jer. Aqjeq baqdanae pyeuflar lawr maqsiq laer, khanqlanr jeq khoer dawqtawvluf byov-ir nyani laer guiqlanq sharcaw naeq-awq lawr. Saqlaq arciv payaq zawqjir gar bae lawr saqlaq-awq. Nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar saqlaq artsaq arlawq ba สารกลาง aqkhaq-anr bae lawr. สารกลาง aqkhaq bae jawr-eu jeq aqyawf-euq paeqzaq hawr-eu aqyawf-euq paeqzaq-euq aqnyir deuq lawr. Khoer โควิด nyawq ler taq gar khawf guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga. Nar, น้องที-euq aqma haeq laer anr le nga. Aqyawf-euq aqma-anr bae lawr, น้องที aqma-euq aqma-anr bae lawr, น้องที-euq aqma mawq-anr jeq mya maqngeur nar aqpiq burdawr laer kur-a jeq. Aqpiq burdawr bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Jeq aqma nar-eu bawur shaqguq aqjeq nar-eu maqsiq arlawq, mawq-awr par nar naqsiq laer aer nga arlawq. Miqyaer aqlaf-anr anaeq kar-eu nar, hoqyo aqkaq-anr nae-a โควิด nar gar guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Nar haeq nymq-mr ngaq ghaq tiq ghaq arlawq aqnyir สุรี laer bof le nga arlawq. Aqyawf aqma khoerjeq lobae bae gar-anr sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Khoerjeq nar-eu lawr, lobae nar-eu gar bae lawr arlawq. Heu ngaq jeq tiqpov par aer maqsiq saqlaq-eu de arlawq. โควิด garkawv tafler nae arlawq, saqlaq arciv paeqzaq, saqlaq artsaq paeqzaq hawr-eu khoer yawf laer nga arlawq. Heu nar โควิด nargawr nar, สุรี nar beu aqyawf aqma lobae bae gar arlawq nar, แม่น้องที nar arlawq. Khoerjeq aqpiq burdawr laer aer-awq-a, aqpiq burdawr arduq nar bawur nar gar laer lawr, uqma nar gar laer gar ngaq naeq-aer tiq ghaq jawr taq-eu jawr arlawq. Aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq tsawrmyanr lof dur ler mirnae lawr arlawq. Teumirnae saqlaq artav nae heu heumyav kawv gharduq guiqlanq bi shar ma arlawq. Saqlaq-or nawr danlar-euq nar, nawq-anr bae aryamq bif-awr heumyav kawv gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf saqlaq-or de arlawq. Haeq nymr nawq aryamq bif ma. Guiqlanq tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq taf-awr nae guiqlanq shar ma-awr, ngamaf khoertav maqcaevler ni ghawqshaq gaq-awr nae bosav naeqlaf-eu ghaq Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq nawq-anr ciqhuiq ciqmanr ma. Miqyaer-or, haeq iqnan ngamaf ya dzawgeuf lof-aer nawq-euq khawkhaeq nae ngamaf khawnya dzaeqlar ni aqjeq keuvle teurle maqkaq, Miqyaer-or, nawq-anr jan lafkhoer laqkhaq caer-awr nuisar of nyani, Miqyaer-or, ngamaf yawdaef daef ngae tiqjawr nuisar of of-aer, nawq-eu laqkhaq caer nawq-euq ghoer mr-eu jeq ya nyani, Miqyaer-or, ngamaf daef nyani nawr jawr nae par sheuqghae naeq siq. Miqyaer-or, haeq โควิด-eu dzerdzaq-anr nae ghawqmya ghaq navler taq-awr nae shaqnoeq nga. Saqlaq artsuiv, saqlaq artsaq, saqlaq ghawqmya ghaq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae narluf nga. Miqyaer-or, teumirnae nawq-anr bae tanqshar ma. Nawr-aq Yahweh Yirle, Yahweh Rapha, Yahweh Tsidkenu, Yahweh Saeqbawq, ngamaf-anr bae parloq parlaer pyeufnaeq laf-awr nae, ngamaf-anr bae laeqhmq lavsav naeq laf-awr nae, ngamaf-anr bae javghaq javlur pyeuflaf-awr nae, bosav naeq nya-eu ghaq Miqyaer-or, nawq-anr tanqshar ma. Nawr bi taqler nya naeqlaf nya mae laer ngamaf jan ma. Miqyaer-or, haeq โควิด nar-eu baqdanae ghaq maqya baq-ir ni nawq-anr jan, nawq-anr bae tanqshar-eu aryaq bipyeuf nae, nawq-anr bae nawr jawr paw par uq paelar-eu aryaq par bipyeuf naeqlaf siq. Miqyaer-or, gar narnoeq deuq khawf nawr aqyawfmaf-anr bae nuima-anr bae toeqciv-awr nae lavsav naeq lawq. Aqyawfmaf-euq daefzir par taqler-awr nae nawr jawr paw par dawqpae par paelar nya jeq larni Miqyaer-or, nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, nawq-anr bae tsoftsaf-eu aryaq bipyeuf lawq. Nawq-anr bae povmawr-eu, nawq-anr navmaqtser janlar-eu aryaq bipyeuf lawq. Miqyaer-or, nawq-euq khawkhaeq nae khawnya ni Miqyaer-or, aqjeq mirnae nyawqlar-euq laer maqya sharnoeq ni, maqya nuinyir maqya nyir ni, ngaq-euq ngar Miqyaer maqjan mirnae nya maqngeur nar, ngar aqjeq mirnae heulof ghae-a laer, aqjeq mirnae nyawqlar-a laer heulof maqya noeq ni Miqyaer-or, aerkhawf nawq-euq khawkhaeq nae khawdov nya-awr nae, nawq-anr jan-eu lafkhoer yawdaef daef nya ni Miqyaer-or, nawq-anr lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, haeq nawq-anr suf tiq ngeur nar, aqnyir gar aerdov aerlef-eu nyiq ghaq-euq lafkhoer khawf, nawr lafkhoer par aernaeq par anaeq ma Miqyaer-or, nawr jawr nae par sheuqghae-awr nae bosav naeq laer lawr. Bo ur nar gar maqaer Miqyaer-or, mqmaq nar gar maqaer Miqyaer-or, nawr toeqciv-awr nawr lavsav naeq laer nawq-eu lafkhoer anaeq ma Miqyaer-or, mrcif aryaq lafkhoer ya narhaq-eu deuq maqaer, gar guiqlanq yashar caw-eu jeq navluf nawq lafkhoer anaeq ma. Nawr jawr nae bosav-awr nae nawr hawtiq hawpir naeqlaf laer ngamaf-anr gaqdui dui-anr kakhof le ghaq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae Miqyaer nawr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Saqlaq guiqlanq huiqma de. Yawjeq nawr khawf nae-aq ghaq za-awr, nar ya narhaq-eu deuq khawf nae-aq ghaq za taef-a laer noeqtmq ma arlawr nymq-mr. Gar yaerdawq nar-awr shardawq ghov-eu รายการ gar bae jawrluf-eu 53 ghaq, 51 ghaq aer ghaq arlawr heumyav ghaq cantae luf nga arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma aqyuif aqnyir deuq-or arlawr nar, ghaq caw bifnaeq lef-eu aqjeq jeq aqjox jox ghae nya laer aermawr naeq lef-eu khawf nae-aq guiqlanq huiqma laer heulof-aer aernaeq-eu jeq pyeuf ma arlawr. Teumirnae bisiq bigaq ma aqyuif aqnyir deuq-aq ท้ายรายการ laer ya aer nga lawr. Arlawr heujeq yaerdawq khawf nymr paw-euq รายการ teu jawrnan ngae mirnae jav mae de aqyuif aqnyir deuq laer jav tsaf mae ta. Jawrnan ngae mir jawrnan dzeur tiqnan nyiq nan smq nan oeq nan heu jav tsaf mae arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma. Heujeq aqyawf jeq-anr aqyawf lawr cantae-awr nae arlawr narhaq-awr ghaq yurgeuf-eu lafkhoer ngamaf-anr jir ni ghaq zani gharduq ghaq bif-anr lef naeqlaf laer lawr arlawr hawr-eu uqshoe par aer-eu lof-aer yaerbof dzaw mawf-eu tsawrhaq jawr nar ngaeqcawq anr lef de arlawr aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-eu gharduq Miqyaer gar mr zaq dovlar ni arlawr heumur heumur laer maqtser pav ni arlawr maeq-eu tsov-eu gharduq yaerdawq khawf nymr pantaq mae laer heulof-aer bisiq bigaq ma arlawr aqkaq pawnae lawr arlawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae nar jawrnan ngae nan guiqlanq shar ngae khawf nae-aq shar taf nya-awr aqjox jox-aer nga saqlaq lof-aer jeq aqjeq jeq-anr garkawv maeqluf nga laer khawf cantae nya taef-a arlawr. Nar pardmq lor heulof-aer bawle zale arlawr uqshoe saqlaq tar khawf nae-aq guiqlanq dawq mawrkawr garkawv aernaeq laf mir-a lawr arlawr heulof-aer loq nar khawf nae ngaeq anr lef-awq de arlawr. Maqmeuq pawnae tiq ghaq ngar jawrgar pardmq heumyav myav heujeq heumyav dmq geuf heujeq myav dmq geuf le laer lir anr lef-a arlawr. Saqlaq aqyawf-anr khawf nae ngar aernaeq ma, armyav baf jir nga de laer tiqpov sawr haw-awr aernaeq laf ma laer aernaeq ma arlawr. Teumirnae aqjeq jovloq nya laer khawf ngaeq anr lef nya mae aqyuif aqnyir deuq arlawr. Teumirnae guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma arlawr nymrcif aryamq lafkhoer aqduimaf nae zmq laf-eu aryamq arlawr arsaq saq yamq tsaqlar-euq nga arlawr jir-eu keuvlar-euq nga. Teumirnae navtaf jawr par dzoer ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma aqyuif aqnyir deuq-aq arlawr yawqghaq navluf ngamaf naeq-aer jawrnaeq laf-euq lawr arlawr haeq ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae hawnaeq laf-awr ghaq yurgeuf naeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de arlawr. Miqyaer bosav luf-aer aqyuif aqnyir deuq navtaf jawr par dzoer ma de arlawr yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur arlawr. Khoernmr ngaq siqle laer, ngaq dzawr mr-eu maqngeur, nganyaf zale laer ngaq dawq khawf-eu maqngeur ma. Khoernmr smrsiq Aqda Miqyaer dawq-anr yawdawq dzawr lof-aer mrle nga. Yawqha yawhuiq smr yawnyir tser khof, Miqyaer mirtsaqzaq-iq gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqmar kharjan tsawrhaq ma-ir, zaqcawv-iq uqtaf mqmaq maqbyav zarzir zardaef-eu mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzaeq naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur-or, nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-eu ma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawr noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeq Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Daef-eu tiqzir nawr guiqlanq noeqmuiq ma. Nawr tsawrmyanr jaceuq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma. Ngaq mawrdo nawr damnaeq ma.